beth o'n blaen ni nawr ynghylch y Defaid gyda'r Defaid Blwydd Smotiog o'r Iseldiroedd. Llon cylch Morian Jones. Mae llawn gyda beirniad i waith i wneud, gwaith calad fan hyn. Le chi'n dechrau pan chi'n gweld gymaint o'ch blaen chi? Mae'n anodd yn dweud? Wel, spots o len eich gyd ynddi. Dyna di'r peth, di. Pwy ti'n concentrator gyntaf? Wel, dyna di o. Mae glas gry yma, mae glas da yma. Mae'n anfarth o glas yma, swn i'n licio job o gwbl. A maen nhw'n swnllun o wlad nhw, yndyn nhw? O, maen nhw'n... Wel, yndyn. Swnio debyg i cor jyst iawn, dydyn. Ni'n cael adloniant, yndyn ni, yn mir ystyr y gair. Ond mae'n hwn, pan chi'n cael rhyw beth sy'n meddwl, 35 o Defaid blwyddi o'ch blaen chi, mae'n brawf go iawn i'r beirniad, yn dweud? O, ynddi, mae gen drwy gythrid i'r beirniad, mae gen o waith calad edrych. Mae'n un sy'n gwybod i ddefad o, mae o fyny o Selkirk ydi o. Dwi ar ddall fod o'n magu 1200 o focas, 12,000 sori o focas, dwi'n ddall yn iawn. 12,000? 12,000, mae'n ffarmio'r blynyddoedd, mae'n neud dipyn o syffocs a falle. Mae'n gwybod i fridiau i gyd, mae'n ddyn â gwybodaeth yn ei ben, definitely. Ond mae'n bwysig bod chi'n cael beirniad sy'n deall y gêm yn iawn pan chi yn beirniadu dosbarth fel yma. O, fyny dy ben fan hyn, does? Ie, y beirniad bwysig Drew Guthrie o Selkirk, a mae weld yn go gadarn i farn hyd yma, yn dweud, wedi bod. Mae'n ddyn sy'n gwybod i ddewis, definitely. Ydy. Ond mae'r rhai wella gaddad chi i ddechrau fan hyn. Mae'n flynyddoedd experience gen drwy. Wrth edrych ar hyd y llinell, mae'n amrywiaeth eang o liwiau, mae di a gwyn ydyn nhw i gyd yn fe, ond o ran y canran o'r di a'r gwyn, beth yw'r rhinweddau'r bryd? Wel, mae fel Russian roulette efo'r lliw. Di a gwyn, a mae gen ti brown o fyd, os lang mae brown yn o dywyll, dyna di 3 lliw maen nhw'n derbyn yn y society. Wedyn nhw tisio ddafad wedyn efo pen gollydan, lled da rhwng y llygyd, lled i'r trwyn a ceg gollydan. Wedyn mae dy glistiad i wedyn yn pwyntio 10 munud i a 10 munud wedi. A ti eisiau corff a lled wedyn yn yr ysgyfaint a rhwng y sgwydda. Cymryd yr anadl, wedyn mynd yn ôl drwad, hyd go lew, dyfndar da, a pen ôl, a ddigon o siap, ddigon o gig. Dyna di'r unwedd a pwysica, as lang o'r 4 coes yn syth i lawr, edrych yn daclus. Mae'r sylfaen yn debyg am hob bryd yn dweud. Mae rhaid i chi gael y coesau bod nhw'n gallu cerdded i bori. Yndi. A wedyn, mae rhaid bod nhw'n anifel iach sydd yn ffit. Bod nhw'n gallu mynd ati i fagu wyn, achos dyna'i gwaith nhw'r ddiwedd ydy. O, dyna di'r peth. Gathen nhw'i magu gyntaf yn yr Iseldiroedd i bori llefydd glyb, sef coedlanna neu'r osdiroedd a falle altro tir mawnog oedden nhw. A wneud y daics a falle pori heini de, heb gorau poetio gormod. Ond maen nhw ddefad hawdd i gadw, maen nhw'n pori bob man, maen nhw'n neud i'n gret. Dwi'n croesi efo Cymraeg esblynyddoedd arnyn nhw. A maen nhw'n ddefad da, maen nhw'n rhaid lliw i'r ddafad, maen nhw'n rhaid glaniad trwm, maen nhw'n fagwrs da, de. Mae rai fi ddweud hynny amdanyn nhw, de. Mae hwnna'n ddiddorol bod chi'n croesi nhw, mae hwnna'n dangos bod mae ddefnydd iddyn nhw tu hwnt i gadw nhw'n bedigri. O, maen nhw'n gret i groesi. Ia, dwi'n dweud pog gryfad i'r ddafad, pog orad i'r oen, ond unrhyw fath o fryd fes ti groesi dy spotted efo nhw, de. Definitely, de. Dwi'n cadw rwy'n banniw, a dyn maen nhw ddir i geni. Dyn mwyaf wyt ti'n croesi'r dotspotted arnyn nhw, mwyaf maen nhw'n dod yn ôl efo lliwiau gwell. A mae'r croesfridiau yma wedi dod yn fwy poblogaidd yn y diwydiant Defaid yn gyffredinol? Yndyn, maen nhw, definitely. Chi'n cael yr hybrid figure wedyn sy'n gwneud nhw achos ta croesiau, dwi'n maen nhw'n fwy dieddol o allu magu'n well ac yn hwyrach. Mae pob un ein ti'n sbio'r hyn, mae yna garacter nhw, mae yna rhywbeth amdano nhw. Mae yna rhywbeth yn unigryw, bob un ti'n gweld, os am un yr un peth mae'n agos. Mi'n gweld y beirniad nawr, mae honna'n ddafad arbennig iawn. Drych ar lled sydd o honna? O, yndi. Mae'n asgyfaint llydan iawn ar honna. Mae fe'n dros e? Mae'n un bwysig mewn yr anifel yma. Am ddafad Blwydd, mae honna yn anferth yn dwi, achos mae'n ti'n gofio Blwydd yw i? Blwydd oed? Mae nhw'n defa sydd yn handi'n de, definitely de. Wel, Morion, diolch o galon i ti am ein tywys ni trwy hanner cyntaf dosbarth y Defaid Blwydd ac fydden ni nôl i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig ond drian ar beirniad. Mae tipyn o waith o'i flanau yn bach. Dwi'n helpo fo. Defaid Blwydd Smotiog o'r Iseldiroedd. A chi'n gallu gweld bod yna densiwn mae'r hyn o bryd. Oes. Achos ti'n gallu gweld y dorf o amgylch y cylch. Yndi, mae'n mynd yn dawel, ma. Pawb yn dawel, wedi distewi, yn dyn nhw. A pa mae pawb yn distewi, mae rhywbeth pwysig mewn. Definitely. Gan barod i godi'r ffon a dweud beth i be. O, mae'n cadw'n y gyd i fynd, yn dwi. Wedi glei. Chwarae teg, mae'n double-checio o hyd di. Mae'n fanwl. Mae o. Mae'n drylwyr, mae'n bwysig fel beirniad. Ondi. Achos nid yr chwarae bach yw gael nhw fan hyn i'r sioe. O na, yn union. Amser, arian, Oes. ymroddiad yn mynd i gael nhw i edrych ar ei gorau. A mae'n bwysig bod pawb yn cael yr amser teilwng yn y cylch wedyn. Yn union. Mae yna lot o chwys mi fewn nhw. Lot o chwys mi fewn nhw. Oes glei. Iawn, mae'n cerdded ar hyd y llinell.
A mae'n newid da i eto. Yndi. Mae'n dangos yn dweud, mae'n... O, mae'n dallu bethau swn i ddim, mae'n rhaid nhw mewn lein wan a gweithio ar ei lawr di. A mae fe'n edrych ar bob un o'r pen uchar llinell i'r pen isa. Yndi. Achos mae'n gwybod beth mae'n olygu yn dweud. Ond di, mae'n rhaid cyfla teg i bob un. Mae un rhyban yn y sioe yn gallu ychwanegu gymaint o werth i'ch O, diadau. syth. Mae'n rhaid chi ben ffordd bob amser. Helpu bwystio'r bryd ymlaen. Helpu wrtho'r bryd i werthu. A dwi'n mynd i aros? Dwi'n yn gwybod, mae job dweud o. Mae'n pwyso nawr ar ei ffon. Bydd e'n feirniad. Tecio'r ddanaf o'n saff. Bydd job iddo fe i newid nhw'n ôl. Bydd. Ond fe all wneud. Yndi, mae fedrith o'n neud reit awr. Mae fel Russian roulette cradur. A mae'r arddangoswyr fel ni, siwr fod yn crynu di sgidiau nawr. O, swn i'n dwi yna, dwi'n mynd ar naws i mi. Drych ar ddafod na, sut ys i da sera nawr. O, na'n smart. Mae'n sefyll yn glir yma nawr yn dwi. Chest llydan sgwar gen i. Ydy, coes ym mhob cornel. Mae'n sefyll yn berffaith o fan o'n. Mae yn dwi. A'i ffen yn siarp iawn. Chwarae teg. Di'n boro. Yr arddangoswyr yn gwneud popeth yn ei gallu nawr i enyn sylw'r beirniad. Drych ar hwnna, ar un sy'n gynta. Yndi, mae'n smart. O, fel babi yn dwi. Yndi, mai. A mae Sera... Mae nhw ddefad sy'n, fan o fel yn ei filiad anwes. Mae nhw gyd efo characters di. Steve a Sera wedi bod yn arddangos ers blynyddoedd maith. Yndi. Maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n neud. Wel, Na ni. Mae'r rifane yn wylo'r beirniad. Mae'n camu draw at Sera, mae'n wel yn hapus. Ond mae'n dal ei anol tam bod y fan yn ei llafu. Yndi, tra mod wedi cyrra. Na, chwarae teg, mae wedi chael ei. Diolch o galon i chi. Chwarae teg ar ôl dosbarth anferth fan hyn gyda Defaid Smotiog Iseldiroedd. Mae Sera Gibbons wedi neud i o Aberhynny! Congratulations! Thank you! That's amazing! Isn't it amazing? God, I can't believe it, bless her. She's like a baby with you though, isn't she? Well, she's a baby. Yeah, you treat your And my stock baby says, amazingly. yeah, absolutely, baby. It's golden delicious, is it? Are you fed up of having all these rosettes then in the winter fair, in the Royal Welsh? You know, people collect jewellery or glass. Oh, no, I collect rosettes. Well, you've got a good collection. Saves on paint. Put them on the walls. Like wallpaper. This is amazing. It's great. Yes. Oh, I'm so proud of it. And I'm sure you've got somebody at home very proud. Well, I hope so. Yes. Yeah. It's worth all the hard work. Well, all of us. We all put the same work in, don't we? Teamwork, isn't it? Yeah. Mae llongyfarchiadau mawr.